Okay, Leit, habe die Ehre. Demmi probieren mer's mit dem Skorpionritual. Das heißt Verschwörungen, Geheimnisse und depperte Rätsel. Pass auf, auf los, geht los. Sylvie LaRue. It's me, Olivier. Oh, hello, Uncle. Something wrong? Are you planning to visit Malta by any chance? Like right now? I'm working on a book. See, I found something on Gozo. What? The ruins we know so well hide something more. An underground temple. How is that possible? The entry was hidden by the Knights Hospitaller. But why? They hid something remarkable in there. This will help you with your research. Really? Nobody believes in my theories. You should come here and take a look yourself. Oh, well, all right. I'll be there tomorrow. Badabum, ich bin eine Archäologin. Wart einmal. Jetzt muss ich mich erst mal orientieren. Nochmal Save Game. Load. Meine Optionen. Ich glaub, ich kenn mich aus. Aha, das ist wichtig. Da kenn ich mich schon mal aus. Baggage. Was ist denn drin im Koffer? Aha, den brauch ich. Und ich glaub, der erwartet, dass ich da meinen Krempel pack, oder? This rain reminds me of something. I feel a shiver creeping up my spine. Ja, pass auf, was hat denn Tisch? Ein Ticket. My plane to Malta is about to take off. I need to hurry. A great discovery awaits me. Mein Ticket nach Malta. Pass auf, Bankkarten. My old photo. It might come in handy. Das kreidelige Foto nimmt die mit. En Ausweis brauch ich. Was brauchst du da? Ja gut, das mach ich lang hier. Empty cage, wo ist der Vogel? I hope Jeanette won't overfeed my beloved canary. Pass auf. Der Onkel. Der Psychopath, schön. My uncle Olivier, undaunted explorer, my mentor, and a great authority. I heard that my grandma was an enfant terrible. Well, I have someone to refer to, just in case. Scheiß auf die Oma. Pass auf, das war jetzt die Ventilation oder was? My parents, ethnographers. What a life. Constant travels, researching the vanishing cannibal tribes. Ist die Feuer ausgegangen? Na gut. Ja, was hängt denn da schon? Ist das der BH oder was? Komische Deko. Aber so mal haben's wir. I'd better switch everything off before I leave. Also, selbstverständlich. Strom sporen. Bei den Preisen. Uncle is undeniably missing, and I can't see any message. Pass auf, Chefin. Jetzt sin mer scheinbar in Malta, oder was? Das is aber gemütlich. Ja, dort den Tisch. Der hat so en großen Tisch, ey. Scheinbar in Mode. Und der Sofa, erstaunlicherweise. Pass auf, was haben wir da? Einen Kleber? Arabic gum. We would use it to put up funny advertisements. Arabic gum. Taschenlampen kann man immer brauchen. Der Scooter Key. Jetzt is eine Mine, schön. Hey, Benito. Der heilige August. My uncle's apartment is like a museum. Dort am Kaffeetisch, was steht denn da? Uncle liked to light up his pipe after work. Da, klaust gleich mal die Münzen, gell? Kommt gut an. Aber mehr nicht, oder? Fragment, was ist denn da? I remember, there's a hiding place behind this panel. I won't get it open that way. The compartment's blocked. Haha, geht schon los mit der Redlerei. Crack with a lock. Ja, schlag se dei. Trial and error method, they say. Sylvie, think. Denk. Wenn se zupicke. Trial and error method, they say. Combination? Nein. Trial and error method, they say. I won't get it open that way. The compartment's blocked. Das ist die Mine, gell? Arabic gum. We would use it to put up funny advertisements. Ja, bitte, was hat gemacht? Gum Arabic Solution. Da geht nix. This won't work. We need an alternative solution. Ja, Mann, da geht schon los, gell? This won't work. Also kombinieren kann ich nix, gell? Aha, da gibt es noch was. Das war das Zimmer, da geht er rum. Die Mailbox. There's no post. Keine Post. Mir schreibt aber keiner. Everybody's hiding from the sun in their houses. Oh, Scheiße, bin ich schon draußen. Siesta time. Chefin, warte mal. The old stone walls give some protection from the heat. The pattern on this vase seems mismatched. Ja, eine Urne. Möcht ich plündern. Aha. Und, Mann, passt dir das? Grad die Frage. Kemmt die Schrift do vorn ausgericht? Ich hätt ja gesagt. Und das passt. I'm good at this. I opened the hiding place. The hiding place. Ja, war das? Wart einmal. War das das do drinnen? I have to pry this open with something. Oh, it went and bent. Zefix, die blöde Kugel. Die steht ja aber wo. Ja, pass auf, do war zu. Aber jetzt hab ich, wart einmal. Hab ich das verbogen schon? It looks like a lockpick. This is too slack. This is too small. It's too small. Ich krieg bald die Krise. Und do jetzt schon. In den ersten 10 Minuten. Those fair ladies on the painting are my grandmas, great-grandmas, and great-aunts. Strong personalities, one and all. Wie schaut denn drum aus? It looks as if my uncle left the flat just for a moment. Wer hast denn do? Schon ein, oder? I'll unpack my things in the evening. Ja, gut, ist mein Zeug. Right now, I need to look for my uncle and talk about his discovery. I'd love to get my parents' advice. Unfortunately, they're deep in some jungle. In the jungle? Return. Mehr gibt da nicht, oder was? Man braucht ein Brecheisen. My uncle's morning gown is still on the screen. He would never embark on a journey without it. Probably just left for Gozo. Bonaparte. My uncle must have been under a lot of pressure recently. This made him sleepless. So, das war jetzt. Schlaftabletten. Und dort der Schnaps. Eine gute Mischung. Aber wie gesagt, da drinnen geht auch nicht mehr. No can do. I've bent it slightly. Aha, jetzt aber. I won't start my scooter with it now. Ja, pass auf, da krieg ich jetzt einen Brief vom Onkel. A letter worthy of some attention. A letter, schau mal inne. Ja, gut, Mann. Hälfte versteh ich nicht. This note was not for me, but never mind. My uncle was clearly afraid of something. I need to find this Anderson guy. Und die Spiri? Vielleicht sind Hinweise drin. In later chapters, the book was written in unknown writing. Oh, Scheiße, schee. Ich glaab, des brauch ich bestimmt nochmal. In later chapters, the book was written in unknown writing. In later chapters, the book was written in unknown writing. What are these paintings? I've seen that before. In a dream. Und des Biri nimmt des mit? Scheinbar nix. A most valuable volume. The uncle had a soft spot for old manuscripts. This note was not for me, but never mind. My uncle was clearly afraid of something. I need to find this Anderson guy. Sylvie, think. Ich glaab, sie verzweifelt schon. So, jetzt is grad die Frage, wo galoppier ich hin? Da en Haufen Krempel, gell? Alles is verbogen da. Schlaftabletten hab ich dabei. Falls er Bock hat, mich umzubringen. Hey, ich sag dir, ich schau mal außi.